Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Buya kegima omwanche omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV nigo chiaragire chinsa ikomi chia bono marogoba ase neroberio boikeranu kwaneke buna ngokoretera ande amang'ana amayia buna abere kagwateka korwa chingongo chionsi inye chiense. Ase chinsemo echi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo okoenda gotobwatia goetera Ndizi TV News Digital Nabo iga ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News. Ase ensemo ya website nabo gotonya goetera www.ndizitv.net. Rietera ne Frida Kerubo, nario okaneke buna chibicha na eriogi riria goikera asore ase enchera ya bene nere Sarah Momanyi. Na ase chinsemo chi'ebiorokererio Nigo tokobwaterana nere Lydia Mose. Chingaki toroche chitariki 23 chi'omotienyi o gatano o kera omwaka, nerituko rinene ase togochengera obochenu bw'abasubati. Ase rituko ria rero ime y'orogongo rwa Gusii nigo ababwatani korwa ase ekiombe gia Bonchari Friends Society baba goikerana ase esukuru y'oboroso ya Bogiakumu naboigo gosiira abana abanyaroka goetera koba ebitambaa bi'obochenu. Inche omorigereria ayio ngati aria nkwariganetie ase omobaso orero, tosika tonyegera ngoirana ande ase egeka eke kere bosio, erinde ngomanyie amange ase enchera y'obweng'e. Mwanche omorigereria ngokwarigani bene, erinde tobe togosanga ase oboamo gochaka bono iga goika omoerio. Koyachaka amayia y'ebiro ebiga nigo tokoyachaka korwa ase ebunge ya Bonchari, ase ngokomanya buna chitariki 23 chi'omotienyi o gatano o kera omwaka nerituko riogochengera obochenu bw'abasubati. Ase rituko ria rero orogongo rwa Gusii nigo ababwatani b'ekiombe gia Bonchari Friends Society Babagoikerana ase esukuru y'oboroso ya Bogiakumu, naboigo koenana ebitambaa bi'obochenu buna enchera eyemo y'ogosiira omwana omonyaroka. Gokwana korwa ase ensemo eyio nigo baba bagosemia abanyaroka chinchera chi'ogwetanga korwa ase okonyora amarwaire aa chingaki bagotwa. Jina naitwa Naomi Nyakea. Uh, siku ya leo tumekuja kwa hii shule ya Ogiakumu Primary. Tumekuja kushirikiana na hawa wanafunzi kusherehekea hii siku kubwa ya uh, International Menstrual Hygiene Day. Uh, tulikaa pamoja na DHS community tukasema lazima we give back to the community, na ndio maana siku ya leo tumekuja. Sababu moja ambayo inafanya tumekuja hapa ni haya masuala ambayo inafanya wasichana wetu hawakuji shuleni. So kitu ya kwanza uh, unapata msichana hajapata mafunzo mema juu ya kutumia sanitary towels. Siku ya leo tumekuja tumewafunza, wamejua jinsi ya kutumia, tumefunza juu ya usafi. So kuanzia leo moving forward, tuna expect hawa wasichana watakuwa ambassadors and they watafunza wengine pale nje. So na tumewafunza mambo mengi juu ya hygiene hadi wanapoenda chooni, jinsi wanafaa kutumia vile vifaa na hizi sanitary towels mtu anapotumia at least isipite one hour kama amefanya nini, kama amevalia, italeta magonjwa mengine kama uh, yeast infection. Na tumewafunza haya yote siku ya leo, na tumewaambia msichana anapopata yeast infection aende hospitalini mapema sana. Most of our parents hapa hapa Kisii unapata we are not friendly to our children. Mtoto anapokuja akwambie ako na yeast infection, maybe amepata kwa choo ama amepata kwa kutumia hii kisodo kwa muda mrefu, na wazazi wetu maybe hawawezi elewa. So rituko ria rero twachire aiga Bogiakumu ase eng'encho ya ogosapoti abana abaiseke na rero nerituko rinene riaenge ria abana abaiseke. So togoteba twaeteire changamoto korwa twarosete ekiombe eke, igo kiairire amatuko amake sana lakini ekiombe eke kebwate okoganyi bwa ogokonya abana amo na esociety. Buna rero onye riria twabwate okobua gose buna bono abarai baito gochakera eofisi eria enene ya ecounty, toche ya omobunge, toche ya women rep na omo MCA, onye ndiria banchete abo batosapoti enchera kinde kango tari ase esukuru eye yoka twachwa. Kango twagenda ase chisukuru chinde iga ekiagera emechando eye ere ase esukuru eye ya Bogiakumu, nere ere ase chisukuru chinde ne chisecondary chiaito ne chiprimary chinde bonsi. Igo nkobasaba gaki abana. Nonya nabo nigo omworokia omonene bw'esukuru y'oboroso ya Bogiakumu Beatrice Nyabuto abakakogokera egetambo kero ki'ababwatani abo ase ogoikerana ase esukuru eyio naboigo gosiira omwana omonyaroka erinde koenekia buna ngoikerania are chindoto chiaye. Ase ensemo y'aborokigwa babakonyora obokonyi obwo nigo babakoboria eserekari naboigo ababwatani aa gwesokia bene naboigo kobasiira chingaki babakoerera emechando bagwetera anene chingaki bagotwa eki gekoirera nonya nabarabwo gotaikerana ase esukuru. Ni teacher wa Bogiakumu Comprehensive School. Leo tuna furaha kwamba tumepata marafiki wetu ambao wametujali sana na EFS. Hawa ni watoto wadogo kutoka Bonjani, lakini wameamua kusaidia shule yetu, wamewasaidia watoto wetu sana sana katika changamoto la kutoingia shuleni. Wakati watoto wetu kuna menstrual periods hawaingii shuleni. Kwa hivyo leo wamewapa vifaa ambao watatumia. Nataka kusema kwamba ni asante sana, karibu tena siku nyingine, na kama kuna wengine ambao wanataka kutusaidia, tafadhali tunaomba serikali na watu wengine watusaidie ili watoto waendelee kuja shuleni kila siku. Jina ni Sandra Keruti kutoka Bogiakumu Comprehensive School. Mimi ni mwanafunzi wa darasa la nane. Tunawashukuru sana BFS kwa kukuja, umetusaidia sana. Huwa tunapitia changamoto mingi wakati tunanyesha. Changamoto zenye tunapitia ni kama vile heavy bleeding, sometimes tunakaa na periods mingi sana, ndio maana tunakosa kukuja shule. Sometimes hatukaagi na pads za kuvaa, ndio maana tunakosa kukuja shuleni. Ningependa kuambia serikali iweze kutusaidia na hizi vifaa ambavyo tunavitumia katika siku ambazo tuko katika siku ambazo tuko na heavy bleeding, na ningependa kuhimiza serikali yetu pia iweze kuwatuma watu wengine kama hawa waweze kutusaidia ili tusipate changamoto darasani na tuweze kuwa comfortable tunaposomeshwa na walimu wetu. Nechingaki riberera ria gisiasa rigendete kwenekigwa gati y'omorai bwense Dr. William Ruto naboigo mokonyo ye Rigathi Gachagua ase kurinda abarai ao babere bagwesokia bene naboigo gokwanera eng'ana eywo bakoragwa n'omugavana bwe county ya Bomet Hilary Barchok nigo amuchirie abarai korwa ase orugongo rwa Rift Valley abo babere bagokwana chinkwana echi chiabere chikoreta ogwatananika gati y'omorai bwense naboigo omokonyo ye nonya nabo nigo baganirie obomo koenekigwa erinde goting'ia obokoreri bwa serikali ya Kenya Kwanza. What we are seeing, what we've heard, and what we think some few individuals are trying to kind of mess around, we want to urge them to keep cool, allow the president and the deputy president to proceed well with the agenda that the people of Kenya gave them. We as leaders, we are down here supporting them and holding their hands so that our people can benefit and benefit well. Na ningependa kuwauliza viongozi wetu, lazima tupeane heshima kwa viongozi wetu. Heshima ya deputy president ni heshima ya president. When you disrespect the deputy president, you are also disrespecting the president. Ukikosa heshima kwa president wetu, unakosa heshima kwa nchi yetu, kwa sababu yeye is the face of this country, na lazima tupeane heshima. Magiga ye komiti ye bunge kweneke buna aborokia ba junior secondary school abo bale chiribu emirongo ebere na isana nemo mbachikolikwa ase omoroberio o permanent and pensionable terms nigo eng'ana eyo yaberege korenta liberera mono gokwana aborokia ba junior secondary school korwa ase ensemeri ya Kapsabet nigo babeire bakomochia eng'ana eyo ase baeneke buna nigo ekogenda mamincha nogochika korwa ase ekegambero. Naboigo okogania kwabo, chingaki beneke buna nigo abamwabo abwo bare aborokia chilifu 20 barabe bagotigwa isiko ase omoroberio oyio. Nonya nabo ase ensemo ende nigo baba bakomochia ababunge ase okoenana amarube y'okorika aborokia abwo bare abairi babo. Rais umesema umeajiri walimu 56,000. Tume ya kuajiri walimu inapinga yale ambayo umetangaza kama rais. Nani mkweli kati yenu? Nani? Kwa nini tu... Kwani serikali yako ina midomo miwili? Kwa nini nani mkweli? Nani mwenye anastahili kuajiri walimu? Which other term do you want us or do you want the court to use to justify what it has said it is an illegality? That is one. Number two, recently we had a government official saying that now that the JSS teachers are on the streets, they have a backup. And they are saying that it is a government policy for us to stay in internship for 2 years. I also want to go back to the same government official and tell him that he should also tell the MPs to wait for 2 years also before they start dishing the permanent and pensionable letters to their relatives, to their friends. Abana babere nigo babere bagusiria obogima bwabo kobwatikana n'omubasokano bw'omurero oyo bagokwenikigwa ase ensemo ya Kagumo. Koreng'ana n'eyamatekoro ase ensemo eyio nigo baeneke buna nigo omurero oyo bakogotiboka chingaki ng'ina abana abwo bagakogenda eduka ase korende baba bagotema koyorimia oyo obagokobabua chingaki baba bakorusia omobere bw'omwana bw'emiti enyene nabo iga emiaka ene korwa ase enyomba eyo ase emebere eyo yabakegoikigwa goika ase nkendo. Kaanza kupambana na hii moto, lakini wakati tulifika tulikakuta nyumba ni sabao, nyumba zote ni za rento zilikuwa 20 na moto ulikuwa mkubwa sana. Tukapambana na hii moto, na wakati tulimalizana na moto tukakuta watoto wawili wamekufa. Mmoja ni kijana wa miaka wa miezi 4 na huyo mwingine ni wa miaka 4. Wakati tuliposikia kuna moto yenye ilikuwa imewaka, tulikimbia sana kama watu wa pikipiki na tukakuja tukasaidiana. Kukaa kidogo gari ya moto ikafika kwa masaa yake na tukasaidiana, tukajaribu kupima hiyo moto na mwisho mwisho tukaipima kabisa. Sasa ningetaka kuuliza serikali ya county kwa sababu ya hii kisanga imefanyika, watusaidie maana watu wamechomekewa. Hasara ilienda ni hasara kubwa sana, hata iwezi eleweka. Lakini nashukuru kwa sababu hata MCA wetu alikuja akatusaidia. Hata ile mchango tulikuwa tunafanya alitusaidia sana kuchangia hiyo mama kwa sababu hawana mbele wa Mubasokano bw'ipara nigo bakogwekenekigwa ase ensemeri ya Sobea ime ya Salga e county ya Nakuru ase abantu babere baba gusiria obugima bwabo obutuko bugokira rero nabo igo babere baba bagusiria obugima bwabo chingaki baba goikigwa nyagitari aya magega yechigari gotumana ase ensemeyo anene ematatu etrela nabo igo e probox ase abantu batano na batatu baba gotigerwa chinkoma chintindi kolende kuboligo nigo kogendete korwegwa gochia ase abarundi akwanike binanko babale maiso chingaki ch'oburundi bwabo. Manchi omorigereria korwa ase oroboti oru nigo naikire omoerio bwa amang'ana maya ase ebiro ebiga korende tosika tonyegera chikoraga ensa eyemo ayio na mange nanyora ase enchera y'oboikeranu nabakwenda gotobwatia ase chinsemo chichia emitandao ase ensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega ase ensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News ase ensemo ya website gwetera www.ndizitv.net maega chikamera soka eneke buna chibicha nabayerio gukira sole ase enchera ya bene nere Sara Mumanyi na chinsemo chebyerekerio nigo tobe tukobwata nere Lydia Mose enda gotwara oburyerio bw'emigita seni kia Ndizi TV rieteria ne Frida Kerubo.